human brain made of approximately 100 billion neurons, the same number of stars that exist within our galaxy. The human brain monitors and regulates all of the body's actions and reactions. With over 5 trillion chemical operations occurring every second, and signals being transferred at speeds of over 260 miles per hour, our brain is rapidly analyzing and responding to all of the sights, sounds, and smells all around us. Now, because we are all born slaves to sin, our mind has been programmed to behave out of selfish desire. The way we think, dream, reason, and act are limited to the ways of this world. Now consider the facts for a moment. For every behavior we experience, our brain creates a neurological pathway. As behaviors are repeated, those pathways become increasingly more stable. Think of it this way. A single behavior maps out a dirt road in your brain, creating a basic pathway for your thoughts to travel. But as you repeat behaviors, your brain builds a highway, allowing for an increased volume and frequency of thoughts to move about, resulting in your day-to-day actions. In order to change our behavior, we must reprogram our brain. It requires the deconstruction of existing highways and is a process that takes time. The Bible directs us to take every thought captive and to commit daily to the renewing of our mind through the power of God's Word. And in time, the result is the formation of an entirely new neurological roadmap, leading you to the life you were meant to live. Tufatasio ao pafelo i sunga ya Pastor Lui Ponifasio le afaso mai mo tatou le mana o le atua e fa fo inai. Ma lor soi fo maua male langi ma ia le li. O le tatou mta upu le ua wha ingoa ina wha pea o le. O le mana e wha fo wina i le ma fau fau. The power of the renewed mind. Ia o tu mai e tia mata upu le ai muli muli mai malesi wha upunga la i titi ai tua. Pe mawhaina whai folta tara projecta wha mole le PowerPoint. E malesi wha upunga na sa ua tu wha pea. 6 issues. O ai e loa le mele ta ua le 6. Le ai masisi e fieta noa le mele ukaupa ia kete. Fautua mai si uso ia tino ia tia u fai au ia tino lai tua fai mai. Au e te popole pe e alwe fai mata upunda. Langa i lei mani teine i na o tamalo loa le jitondu. Ia fai mai leo tino ia au te pole e fai mai tala no fa tama. Ia lela la tatu tala no fa tama. Ia tu lo au to pa ia sam fai ngana i sala ngana le ngana ia lela tatu tala no fa tama le nei e fiaf. Amen. Le nei mata upo tele malama tele ai. Le nei mata upo le 6. E si e malama le namta upo. Ia me mo mua o tele lopo la alfa sa mo le 6. E si lo alfa sa mo. Le ai ia vai tatou ni nefu fa atasi ia la ia. La tatou fa sa mo ia o le 6. O le 6. Ia mam lama le sunga le fa fenga ia mo vai mika. Ia, ia leli. Okay, o kafiola ia o seki ala mele. Very good vi ia leli. Ia. Sa walu lai le fo mai o fa fita u li se tau ama yesef so soani mo tatou. Ile nei mata upu, ile taua o le seki. Ia tatou va ai le tala le na fai nei mata tatou ilo ai. Ma so soani mai ai tatou. Ia le nei me o le fai ai. Wai fai mai le tala le fo mai o whaafitauli o le mele nei o le 6 e amata i le fai ai se tulou e le amata i se si mea. Amen. Yeah. Le mamlama il tato worship leader e amata lava i le fai ai ia po le brain ia po le mafaufau o ina e amata ai
Ia, whai mai o le whai ai se tulou. E nā o le se furu pasene whao ngā e le whai ai e ngā yo iai. Nono wingo le te leo le nā whai ai e te sau whai ma oi se tulou. E iwa se furu pasene e le o whao ngā ita. Ioi. O le whai ai, e tasi ma le afa kilo le mamafa. Oka se mamafa o le whai ai. O le koru paunga le mamafa o le whai ai. O le whaonga ina o le mana o le whai ai se tulo po le capacity o le whai ai. Whai mai a tu whaatasi pēa ma le 3 biliona ia iPads. Mele ka o le iPad mo ngiso ko ngi ngefu le meka o le iPad. Ia o le mele ka o le iPad whai mai e 3 miliona iPad whaapea whatoa ma whai o na ngā whatia le iPad le whaawasenga ino le te leo le mawhauwhau o le tangata. Tau tia Lesi tala le fō mai, whai mai, e umi atu o na tā ofi e le mawhauwhau po o le whai ai, ia whaalongona po emotions, nei lo o mawhauwhaunga. Lono winga, a pai atu lau teine ia te oe po sio to olua, e umi a o na tā ofi e lo whai ai se tu lo po o lo mawhauwhau, ia le pai atu a siau mawhine, siau mana mea, Mai o tō i le ini mana mea wha mole e whai tete le pai. Ia. Ai o mawhauwhaunga, lono winga i te whiu e whawasenga o mawhauwhaunga i le pō. E le umi na tā ofi e le whai aise i tu lau o mawhauwhaunga. Ai umi o na tā ofi ia le papai atu lea po o langona. Ia, mā ngai musi ngā mea fōu. O lesi me maali e le whai ai. Whai mai. O le lanu moana pei o le la ei o le sunga e atawale mtai ia. O le lanu moana, whai mai e nate e whesosoani le mafa, it builds trust. Lona winga avai atu lau mawhauwhau voi lele i le mea lanu moana. Ia ona iei leo se whaatua tuanga i lau mawhauwhau whapea le ai o te talitonu ai le li ile ofu mai lona ofu lanu moana. Mea lale nā, Tina ona whaiaina le manu Samoa. I trust ai lo tātou watunu ma whaisai ni ngā tupe. Wa fo ilai vai atu ale ma fau lanu moana ti ngā ona whaiaina e whailava. Ia. O lesi mea whamaila tala le fō mai o ma faufaunga. Whai mai. O le ma faufau o le tangata. E ma whai ona ia whaawasenga ina pe processinga ono se furu afe ata i le teime tasi. Ono se furu ata e mawhai ona whaawasenga ina i le mawhauwhau i le teime tasi. E sili atu ai nei lo o mataitusi. Nono winga e tasi alwa ai le mawhauwhau i le ata, pipi i lo le mawhauwhau, ai fiu ai tau vai atu ia mo tustusinga e whaale pipi i tele. Amen. O le mea lale nai le mawhauwhau o le tamaloa. E vai loa i le ata o le kamaikai. Vave i le pipi. Ala usunga faso. Io. La moanga foi le la e o le sunga ia faso. E vave lava le pipi o le ata, o le tamaita i le mawhauwhau o le Tama Tane. Ia. O leisi mea i le mawhauwhau. E iei fo i lai tu ai ngā ata e fia tele i le mawhauwhau. Ai maisia ata i e wha lea. Wha le lei. Ko file muma ia. Ese la mawhauwhau o le whawhine. Ma mawhauwhau o le Tama Tane. Ia, se i vai ane, tanga i ane iata ia wha mo le leo, tau whai sosoani atu i le tātou wha moe. Ia, e wha pe ila, ia mawhauwhau o le tane, ma le mawhauwhau o le whawhine. O le mawhauwhau o le tane le i le pito le pi e mumu, a le mawhauwhau o le tamaitai le i le tu tawanga vale. Ia le lei. Ia? O ia le ngā, wha wasenga ange o kou. Wha le lei fo le mawhauwhau o le launga muri ia lea. O le mea mo ia.
ngau la vea fo i tausanga len te nei tailo pe o tau manatua. Na o fo yo sau te lau te sau le ia fo i tātou mafutanga. Ai tau mai e tia, wale sau le whailauka. Ia ngā wha oso ai fo i lo skamba le vai asa tausanga te nei. A le fo wale sau le whailaunga le na tu e sau nei. Ia sunga ia niki. Ia le fo oso ai fo i skamba i le. Ia whapena ia whai tātou. Me lewa mai tala to ina a ua le whai al mele ia oa. Ia, o fo ringa la ia, sila e la i le siata lea. O po e tau mawai. O le mawhau o le whawhine le i le pito lea. A o mawhau o le tamalo le i le pito lea. A sila i le me mawhau i le whawhine, mawhau le whawhine i tamaiti, mawhau i se vai, mawhau i talanoanga, whai mai le tala al fo mai e tōrus furu lima afe upu o le whawhine tau na tau tala i le aso. Ke oka, fo ingei upu. Ia. A sila fo i la i me mawhau le tamalo. Makua seki ane mawhau al tamalo. Seki a, se kasi foi le seki a pe kolu e seki la e. Oki al mea. Ia, se toi tilo ai. Fai mai la ole mawhau le ole tamaitai se tulo. Ia, baba ayane le iai foi le. Oka, ki ofu ngi kama i o se vai mawhau iai. Ia ma le tele o isi me mawhau iai. Ia se toi tilo ai le mawhau tātou Samoa. Ia, Tama Tane, baba iai. Pau ane o me mawhau iai Tama Tane. Ia, se kia. Ia. O le sila me maari e le mawhau le tamaitai. A olo na whai mei o seki se tulo. E fiu e kau lole le tamaitai. Amen. Le kau kakala. O nisi o taua matutua o leo batoi basadi ai. Awai, ia, vo ia, hau kou mamlama vo ia, e fiu e kau loti. Ioi. Au tātou wali, e kasi ale ki ai ka kou wali e le. Amen. Ia. Malama leise pil melia. Tātou te maloloa e tasi ale ki on ma le mea e le toi whaatali a. Ia o le whesiri o le ale ki langa. Ia o le ki o le mawhau ia ka whio lai ia walawa Ia. So, tailo ia te oe, but o le nei mea o le sex, ma le nei whasi whai upu whaapea se i tuloua. E fōlinga mai a tātou wa le tala le tuspa ia o le mea na whaia e le atua. O le sex o le mea pa ia, o le mea mamalu, o le mea na whaia e le atua, mō la ngā ruenga mamana le atua ina ia tupu mauruola pe o le mea le na tala nofo ia le sunga ia kuki. Peita iane ua whao ngā ina se se le ti Apollo, amene. Ma ua tātou loa i le wha le tonu, ua wha tau ai ta avale le sex, ua wha tau ai askulimi. Ua le eisi mea ua whao ngā le mea le tasi e wha tau mai ia mea. Ai le o le fina ngalo le nā o le atua. Amene. Ese lana whai e tātou e whai e le atua i tātou o tamaitai ia mawhawhine. Ai te tauna tātou malam ai, au au te tau sa o tua a whai e tātou te moni ma wha maoni ma tātou a mede lumo le atua. E le aia ma se sta maa loa le neila lulangi, e le a whaina ro na maa whau i mea tilo ai le vale ma tamaitai, amen. Ia. Whawhikaia ngai ka maa loa wha maongi i le piko lea, o le piko lea mko a le aia ma sesi e wha maongi i le piko lea. E ai ma sesi. Ka le malama se. Awa o tātou ta maloloa, e esele awala na whai ai tātou mai nei mawhine ma nei tina. O tātou o e foi, o mawhine.
O mawhine e tutupu o lātou langona. E ala lea pe i o lātou emotions. Pe e a foi. E stimulate i o lātou emotions. Foi lele i whaalongona. Mea nai whai tete i ata atou te maunu so ona pai. Me se lava pe a whai le o stamai ta i patino i ate oi. Ua so ona pai i ai a wai tutupu ai i a langona ma tu wai mone o le tino. Amen. Whapenala i a tamai tai. Mela na whai ai le atua i a Eva o wheme na whai ai. Na whai i lona i tū, lona pito. O tātou te maloloa, o a mea e tupu ai a le mongi al te maloa. Whaftai lava, e tupu ma oso i a mongi o le te maloa se i tulou, ina ua vaai. Ina ua vaai. O le mela na whai ai loi le atua i a Eva, tu umai a atamu, le ale mea mua na atamu na whai. Le ale tala atamu. Ia o atamu na ia le na. Atamu Samoa. Na ana vaai atu au atamu Samoa, ia Eva mai sekia. Amen. Ia. Fina ngalo le atua ina ia whaafowina lo tātou mawhawhau, renew our minds, e tulo lava. Mua le lua le Timoteo mta mua whai upoe fitu, wha mai, e lei au maia, pe lei fua ina maia le atua ia i tātou le anganga e matau ai. O le anganga e wha malosi ai, malofa ai, mapule ai lona loto. God has not given us a spirit of fear, but of love, power, and of sound mind. Le mawhawhau e loa pūlea lona mawhawhau. E loa whaavasenga mea e bawa ai ai ma mea e whaalongo i ai. O le tangata e mawhai o na whetūtū nai lona mawhawhau e pūlea lona mawhawhau. Wa mai le atua i tātou le mawhawhau le lei. Wa mai le atua le whai ai i tātou se i tulou ina i mawhai o na whaonga le lei. Wa umaya i tātou e le atua le mawhawhau ina i mwhai o na whaia tātou filifilinga le lei. Wa umaya le atua ia oe mau le mawhawhau ina i mwhai ai o na pūlea o tātou loto ma whaia tātou whai unga. E tā uala ia i tātou ta maloloa o no tātou filifili whaatasi ma le atua a wape o na tātou loa nei le tātou au tū le tātou tatalonoa iai. O le mana silisili o le mana le mai e le atua ia i tātou e whaia tātou filifilinga. Ma whai ai a tātou tonu o le mana leo le nganga pa ia e pūlea ai lo tātou a mio. E le se mana wha le lotu o le mana wha le atua. Amen. Le taimi tātou te whaatangaina i le mana o le atua o tātou whaatangaina o ia ina ia pūlea o tātou lotu. Tō telo tātou o kerisiano o tātou te lia li o Yesu Keriso e whai mo tātou o lii mo whaaola. Wha mai la tusi ren tātou whaitau e ana nei le Roma rona mata upue. Es fulu malua se to faitau ana iai fa mole pe afai o iai la Roma es fulu malua. Pa pe ole nei la soi o ti ai o yati o tou ono le lofa muti vale o le atua i o tou tu ina atu o tou tino i le atua o le taulanga ola ma le paia ma le malie o le mea le te tau ai o no tou faia fai upe lua. Aua foi tau te amio whaatasi ma le nei lalolangi ai peita i a liliu wina, renewed, i a liliu wina i le toi fuataina o tou loto, ina ia o tou sua pesiale fina ngalo le atua o mea wale lei ma le maalie ma le ato o toa o mea ia leo fina ngalo le atua. E mawhai lava na avea oi ma tangata fau ai le isuilo ma fau ma le tuspa i o sewa ia keriso o le tangata fou o ia, lona winga wa e whaoloaina wa suia oe wa iei tangata fou i te tonu i ate oe, peita i ane, e mawhai lava o na fou le tangata o le mawhau ele i fou. O tu ina mai le atua i ate oe le ava noa ina i mawhai ei o na sui lo tātou mawhau. Mai le Romans fulua, present our bodies as a living sacrifice, holy and acceptable unto God. Tātou te avatu ia i o tātou tangata i le atua, tātou te avatu ia o tātou mawhau. O tātou tino ina ia mawhai ona pule ai a le atua ma le mana o le atua ina i mawhai ona a vea i tātou o tangata ua liliu le mawhau. Mela nai tele e tangata kerisiano ai sisire iu whai mai ua
ua whaolaina, ua sau i le li, ua talia i a Keriso, a o le amio la ele o tutusa ma le tangata fau le, ua sau no mai ele tuspa ia a. Aisea, mafua mai ona o laua, sui le anganga, a ele sui le mafau, le mafau, tuai lava. Aleluia. Whai mai ua talia le li o Yesu Keriso, alai ai lava. Watalia leli o Yesu Keriso ala kilo ia ngala ia a. Watalia leli o Yesu Keriso peitai o iai lava le tangata tuai o lai te tonu le mafau ele i ave sia i fafo ma le mafau. Wa pule ai Keriso i le olanga a le mafau lai pule ai ia oe ma le tangata tuai. Al finangalo le tua ina ia faulo tatou mafau ia suia o tatou mafau. Ele ai ala mas excuse for ele mai tatou fa pe ma losi kere ki Apollo al excuse ma sangi a kako e kua ia e siko ingo tani ia le fa le ton wa ai le ai wa fa mai le tuspa ia wa fo ina mai le tua e tatou le mana e ma fa e ona tatou ma losi le Timothy le Peteru e lua ma tau mo mua fa iu po tolu fa mai wa fo ina mai ia tatou e lona mana tua lona mana tua o mea uma e o ai le ola ma le a mio atua. E nise fia mio atua? Ia, o au ese lo fia mio atua. A whai atu tangata ia te o ese o le fia mio akua i o le kama. Ngai whai le o le aim le nā tātou. Amene. O le aim a tātou ia mio atua. Whamali tu ispa ia te o tau fo i lea. Ia te tau le mind of Christ, le mafau o Keriso. Ia i tātou le manatu o Keriso. O mea uma wo o i le ola mai le tua, o i lātou i lole lei, o le na wala au mai i a tātou i lona mamalu, malona le lei, silisili ese. Fa pertania for my his divine power has given us everything we need for life and godliness. His divine power has given us everything. Everybody say everything? Everything. Let's excuse wa mai le tua i tātou mea umalava. Mea umalava wa fo ina mai ai tātou mea umalava for life and godliness. Wa fo ina mai ai tātou e lona mana atua. Le mana le silisili ese. Le mana sili. Le mana atua. O mea uma e o i le ola ma le amio atua. O le mana atua e mawhai ai ona tātou wa amio atua. A le ai le mana o le atua e amio lava i tātou i le amio whaale atua. Amen. And so we need the power of God in order for us to be able to know mai tu spaia ina ima fai ona tatou wa mio ia mio ia fina ngalo le tua tatou te mio ai e fa fe la ona tupu le mio atua fa fe ona tupu le mio atua ni so tatou tupu ai tonu ainga soifuanga na ola ia fo i fa le tonu ai mai se lava ia le vaenga le pe ona tatou talanoa ia le nei a fiafi. A tonu na ia se se tulou na toto ia te oia o la titi le tulanga ma fa leanga ina ai lo le tulanga le tau pou se tulou. Na vele ma wala na a fai na i o langona mo ma fau faunga. A ve oi pesa a ve foi oi foi o ma foi na fa le tonu se si le tulanga. Tau mo mai le mele o tel noa tō. E whaingata i o le vaenga le na tātou tel noa i le tātou, le tū ma le tātou wanga. Le vaenga lea o le aafi ai se i tūlou lava. O le vā lea mai se lava i a le whaaleanga ina se i tūlou. I'm talking about sexual abuse. E le ngata e awhi ai, nisi o tātou na awhi ai o talavou o lai titi. Ai po nisi foi o tātou o lala mai le teimine o oe na mafu ai na wha le tonu le atu langa i sesi. E mana o le atua ia, suia o tātou mafau i le tūlanga lea. Renew our minds. Whaingtāna tātou tana no iai. E wa mai tala tuspa ia. The truth will set you free. O le mea moni na te whaasa o lotoina ia oi. O le mea moni na te whaasa o lotoina oi.
Le finangalo le tua ina yo tātou wola mama. Yo tātou wola pa ia. Le mo te salonia mta upoe wha. Fa upoe tolu. For my God wants you to be pure. To keep clear of all sexual sin. For God has not called us to be dirty-minded and full of lust, but to be holy and clean. Mai o tau pa ia. Ia pa ia o tau awa o au nei lava. E pa ia lava. Tama Tane Samoa. Se tasi leo au wala o loo to ilalo i tele o tātou. A whai nei tātou umalawa. Al finangalo le tua ina iawani o tātou wola to ilalo ai. Ma tātou wola whaia ina ai. O le finangalo le tua ia suia mai le amio. Le wha pertania le whai mai iwa mai dirty minded. O wingo le mawhau wa ele lea i le tūlanga le al finangalo le tua. Ia tu ina atu o tātou mawhau. Se i wha mamai le tua ma wha pa ia le tua. Amen. O le finangalo le tua ia suia o tātou mawhau. To renew our minds. Wha fau o tātou mawhau. Le ia se si awala mwhana whaafowina na o le mana o le anganga pa ia o le tua e mawhai o na whaafowina o tātou mawhau. Te whiu e te sau whai mo oe mana nāpo le ale mena e te nāna ina e te musu nei te uai loa e sesi ma avea ai ma polonga ma mawhatianga i ati oe au te tau ati oe a whaasa o loto oe ke riso le mana o le anganga pa ia te sa o loto ma e sa o loto a tili ai lava. E whaafewhea la o na le ale tātou mea awhai. Momua, i o tātou lopu lea o tātou mawhauwhau. Manage our minds. Awa o tātou mawhauwhau pe o na tātou wawa ai ata ia na tātou mata iai. O tātou mawhauwhau e tau whaasee ia i tātou le tele o teimi. E tau whaavalea ia te oe mau le tele o teimi. Awa o le mea o i o tātou mawhauwhau o mea tātou te waa iai. O tātou mata se i tulou, o whai to toa i te tonu o tātou mawhauwhau. O mea uma tātou te whaatangaina i o tātou mata, o e whaatangaina fo i te tonu o lou mawhauwhau se i tulou. O mea fo i te tonu o tātou mawhauwhau, o mea ia e ele ai tātou, ma palapala ai tātou i le valea i luma o le atua. Amen. E mawhai o na whaafowina o tātou mawhauwhau, i oe e mawhai. Na tatou whai tau le Roma mtau po esful malelua. Aua foi tau te amio whaatasi maleneira lo langi. Aua. Ai peitai ia le liuina i le toe le fuataina o tau loto. Toe fuataina o tau loto. Ina iau tau sue PCA le filangalo le atua. O mea wale lei male malie, male ato o toa. E le aise mea le anga e fina ngalo ia ile tua e mau e tātou na mea le lei, mea malie, mea ato o toa. O mea i o fina ngalo le tua tātou te mauaina. O mea i au mai i lona mana. E au lao na tātou loa, pū lea o tātou mawhauwhau. Au wale tu ua o tātou mawhauwhau e ewa wha solo atoa lava se tu lo. Manage our minds. No winga o oe o le pule, e te whai atu i lau mawhauwhau le ai, aua le wa ai le melea. O oe pule lau mawhauwhau whapea o te leta lia ina, ia le melea. O oe o le pule, aua le tu ua lau mawhauwhau, eva na o ia i le eise tapula. A i eile le tonu lau mawhauwhau, tonu wino lau mawhauwhau e oe. Ai se ae tā ua le nei mea. O au whai unga malawa e whai lo mawhauwhau. A whai o lo tātou mawhauwhau ma, o lo mawhauwhau ma lo mawhauwhau e ele lea se i tu loupe palapala, o tātou whai unga fo i e whai palapala, e whai ele, amen. A whai o tātou mawhauwhau atua, e a meo atua o tātou mawhauwhau, te ilo oi o tātou whai unga e whai unga le leila vai vi ia i le atua. O whai unga pa ia, o whai unga mama, o whai unga e vi ia i lo tātou wali. Amen. La le mea tātou te whaia. Pule ina le mawhauwhau. Pule ina le mawhauwhau. O lo mawhauwhau o ina o lo tau wai le taua.
O lo tau ai le tau. O lo mafau e le o tau ina le tau ai lo tono le fale, po tono le kalesia, po lo to lua po fe e lo inala tau le tau o lo mafau. A wa ai pulea lo mafau e manu malo le tau. Ai le pulea ina lo mafau e fa ina foi i le tau fa le ngaka. Amen. Fa ta otom tau pe fa fa pe lo su tolu. Fa pe. Be careful how you think. Fa Samoa, ye fa tete i lo mafau. I da wala te mafau wai. Your life is shaped by your thoughts. O lo soifuanga. A shape pe so swani mai sisi. E fausia. O lo soifuanga e fausia e lo mafau. Ia sili ona leo ina o lo loto. A wai tupu mai ai le amio. Sili ona leo ina lo mafau a wai tupu mai ai le amio. Salamo se lau male tasi fai upe tolu. Fai mai, I will refuse to look at anything vile and vulgar. O te le tuu i o uluma se mea leanga. O le tala le nei le tangata ua ia whaia le whai unga o lo o ia pū lea lo na mafau. Pa mai o te le whaia lava se mea, o te le tuu se mea leanga i o uluma. O ani mea leanga i me whai ono tātou tuu i o tātou uluma. Ia whaapasenga ne oi. Nā ua e sila fia. Whata auto e whawhai upo e los fumal tolu. O le uman tātou tanu ai. Sili ona leo ina. O tātou mafau. La watu se whata te inga ina ia whawhai ngofie ina. Mamlama tātou. E watu loi le whalwhai ngā ruenga. E watu loi e vai eile. Le maula lai o le whalwhai ngā ruenga. Amen. E le te maitai lai o le whalwhai ngā ruenga. I e vai lo iai. E watu le siaso e toi vai fo iai. Ia taulo e o mafau. E sau le fale e toi mafau iai le. I le te maitai lea. No i foi leo langona ia te oiwa pia. E se le au le leo si te maitai lea. Ana wha pia i foi leo langona wha lea tua. Vi ia lea tua i le maa nei o ma le mātango fie o ana ngā ruenga mamana. Ia luia. Iona e mafau ale iai whapea. Hallelujah. Praise the Lord. Whaftai le tua. E o le aso lona tolu po lona wha e toi luatu foi. Ia wa mata lona e whai atu le ngā luenga mamana le tua. Le ale teimi o lau lunch. Le ale mea le watupu wa mata ona e whaatangaina mea i luma o lau mafau. E le te tau ona e tu ua i luma o lau mafau. Amen. Ioi. Ia na te ia le ua. O lua morning tea whaatasi le tai au. Amen. Ia malua taltala noa. Wa te le whaale tonu le na ua i luma. Wa e whaatangaina le mea whaale tonu. Sa na ilis te maitai na sau. Tano mai e tia. Ioi. Tano wha lei mai ia. Wha mai eselo au le lei. Ia o whaku le. Ia vi ia le li. Ioi. Tano a fo i lei. Ia. O au lo whai lo tōlua. O whaku i so tōlua. Vai ka maka ingana le kū mai o. Wha mai eselo au le lei. Kala lo kōlua. Ia. Ku mai e kia usai o wapu. Ua. Ole mea o tupu. E tā ua i ole mea se talamari, ole mea tupu. Ua wala i e te tango ai ma manage se tulo. Pe pūlea lo ma fau. Mai whapea o te le manao ai tu ule mele i nei te i o tupu ai ia. Ia se mea. O taimi umala sa vali foi le mafine le la ua i lole le ia i sio tōlua.
ia awanga yo so i oile ile mela awa le sia tai me toi fai mai e se lo au le oka ia ai vei ke ta o tele mele ta to wal ina ia pui ia ta to ai o nei fa tanga ina se me fa pia ai amata o le mafau e fai unga le ai o tele fai ia le mele te le mana o ia fa le tonu o fai unga fai te mana o te fili fa le tu te mana o ia fa le tu yo mafau amen aleluia ia le o le loto e se le fa deceitful e tala tu spaia e tau fa se le loto ia te oi ai e pule atu la oi mel tu spaia ia sili atu lo pule o le loto a wa ele pule le loto o pule lo le loto ia ia te oi a wa le loto e se le tau fa se tau fa valea so swani mo tato yo tato mafaufaunga ai me se lava i le valea fa feo na suia o tato mafaufau e tau na suia o tato mafaufau te telitonu ga vai se sia me ale upu ale tu ai suia yo tato mafaufau e te fiu e te alu i isi me suia lo mafaufau o le mele nei e suia lo mafaufau fa mai le tala ale faisalamo e fa pe ona suia i ale how can a young man keep his ways pure o le upu ale tua amen wa uteu ia ua fionga lo loto ina nei yo tato lo uma le ka ki fai loka mai ki uma o dai fai upu yo loto mai te masani e te leia ia tato we need to change our thoughts fai wa ofi ia me te tonu wa tuai lau pui wa ofi te tonu e ma fai nei ona toi fai se swinga e ma fai ona fai se swinga e le fa pe wa tele wa tuai le fa le tonu we need to change our thoughts suia o tatou mafaufau au mai de mafaufau o le atua e tuu te tonu lo mafaufau a present tatou mafaufau e ave le atua me le mai le tusi le ai foi a Roma sfun malua a vatu o mafaufau leanga a vatu exchange your thoughts a vatu i le atua a si au mai le atua mafaufau o le atua amen exchange your ideas a tonu eu ai kia le ave le tua si au mai ideas le tua se tu ia te oi ma tu yo mafau ideas e mau te tonu i o values le te tonu i o values o le tu spa i o values o le tua exchange ave your values ale lalolangi ave le li au mai le tua ia te oi ona tel tununga ona mafau faunga o mea umolo o mai le fionga le tua fe sui ai ma oi fe sui ai ma amen. Exchange, make an exchange with the word of God. Te le lope si awala te tamu fai ai, le upo le atua o te talitonu e na te renewing o tatou mafaufau, na te toe suia o tatou mafaufau. Amen. E iai le mana i le upu le suia ai tatou. E iai le mana i le upu na suia i tatou faitau i ai. Ai le mawhaina sui pe a whaina o le aso saa tatou te faitau e le upu. Amen. E ke fiu e ka sui e le aise me e work pe a whaina o le tasi a le aso e sui ai. O aso uma e te mafaufau ai, o aso uma e te vaai ai mea lei, amen. And so every day also, te tau ona, lu i tau ina masui o tatou mafaufau, i le upo le tua. Meditate and study the word of God. Efeso matau pui wha, no umal tatou taimi Efeso, no matau pui wha, whai upo e luas ful mal tolu. Ai peitai, ia toe fuataina manao o tau loto. Ai peitai, ia toe fuataina manao o tau loto. Renew our minds. E mawhai na lui wheluia ina. Amen. Filipi rona mata upoe e wha, whai upoe valu, whai mai le au soe o le toi upule nei o mea uma ua moni. O mea uma ua tauleleia, o mea uma ua tonu, o mea uma ua mā, o mea uma ua matangofie, o mea uma ua longo leleia, a whai foi o se isia mio lelei, po o se tasi me vi ia i o tou, mā natu, ia lava mea. Whai mai o mea lelei, o mea ua tonu, mea tauleleia, o mea ia te tauna au mai te tonu o tātou, mā fau.
au mai te tonu o tātou mawhauwhau. Kolose na mta upo e tolu, whai upo e lua. Tātou tūla e mai whamole. O le nei, a whai wa toi whaatuwina o tau whaatasi ma keriso, i o tau sa ili i mea o ilunga o iai keriso, o loo tia tia e le tū tau matau o le atua. I o tau loto lava i mea o ilunga, a ele o mea i le lalolangi. A wa oti o tau, wa lilo fo ilo o tau wola whaatasi ma keriso i le atua. Au mea le nei ava noa i le atua mo i tātou. Toi sui ai o tātou mawhauwhau mo tātou whaiatu i le atua le nei e fiafi Tama, fia li liuina lo mawhauwhau. I o mawhauwhau i mawhauwhau o keriso. O i tātou malava. Wa au mai ia te oe mau le responsibility a le atua i nei mawhai ai o nau toi whesuia ina o tātou mawhauwhau i le nei aso. Toi whesuia ina o tātou mawhauwhau. Ina i mawhai o nau tātou salamoa i lumo le atua, o tātou whaiatu i le atua. Suia o wala, suia o lo mawhauwhau, suia o lo loto, pe o tābita. Whale tonu tābita i lumo le atua i nanga sala. O na ia wala uatua i le atua. Ia e whaia, se loto, ma moa. Whaia se loto fau, te tonu i a te au. O le upu, e masani ai tātou le upu o le salamo, o le repent, o le salamo, e loa mai ai, wa e sui lo mawhauwhau se tulou. O le salamo, le whailonga lea, wa e manao e sui o wala, wa e manao e te alu i le isi tu lea, e tiai le wha le tonu ma le leanga, ma le angsala i le pito lea. O le salamo, o le suinga, o le mawhauwhau. E te le salamo na wa maua oe. Ai te salamo na wa e manao e sui lo mawhauwhau. In fact, o le winga moni lava le upu salamo i le ngangana tusia le tuspa ia o le liliu. O le liliu. Change. E le ngata o le liliu a o le sui o le awala e savali ai. Sui o le awala e savali ai. Tele kerisiano salamo. Tele foi kerisiano o wha mangaloina ala tu wangsala. Ai wha le to tele i la towe. E li liu. Masuia. O le wha mangaloina. O le mele whaia ina ua e sau luma o keriso. Mai whaiatu luma le rio Yesu. Wha mamama ia oile i lo toto. Tala le tuispa ia leise wha malingi ino le toto i leise wha mangalo ina o angsala. O le toto Yesu keriso. O wha mangalo ina ai tato uma. Ai ese le salamo, ese le wha mangalo ina. Ese le salamo, ese le wha mangaloina. Le wha mangaloina ua whaia e keriso. Le salamo, le wha mangaloina ua whaia e keriso ina ue whaato ese ia te ia. A le salamo, o le liliuina leo lo wala. A le suia ma liliu lo wala e leo salamo. You're just feeling sorry for what happened, but not repenting. Hallelujah. Thank you, Lord. Alu na yaso tatu whaalongo le fionga le tua. Alu fole na yaso sauno mai le angango le tua ya te oi. Malu i tawina oi. Le
toi vaenga le nei ai tātou te le ta ape. Le alau tali atu i le atua. Thank you, Lord.